Katik, japiga ki borsinaga. Sonna marsasa do ber ko bornginon. Japiga, jam 2 nakingan. Tongopat. Ate pulukas. Nangi. Sing ber tampilan mo nang bornginon nang. Jam sada nih, nangi. Ima, ade. So sudah di situ saja. Ilo. Manangna hunapi na tuduhonna tutonga-tonga ni Portibio. Di Yohanes 3 ayat 10 ay songonondo holong ni rohani di bata. Pola do anakna nasasadai di lehon. Ilo manglot tangwina. Tangonino mamarapi purung binereng hatu tubuh kami nangate. Itu cocok kamu niku. 2 ayat endeon niku. Lau marputumi nakingan endeon niku. Ay, mitor cocok kamu. Holam marende nakingan. Nangi, mami tor cocok kamu. Na wado esadon karaku. Narong do aturan ne baru nang di esadon karaku nangi. Alana somana. Jaya padua huni do cocok kang. Nangi, ber situ nakingan. Situ munte. Upar rohau nakisude. Mitor cocok nakin holam marende nakingan. Parjolo nakingan mitor jongjong dok kamatang baru mangihuk makai na tomo se bah ngaraku nabado ngaraku semangat tidur memang kamu amang dotangina semangat tiang nangi semangat di pesta Natalo alani do amang dotang winang di tonga-tonga ni parpungatang nakion tadokon nagabe ojahan ni Natali. Na pinapatari ni bata holong na do tutong-atongan ni Portibio. Atong alani. Molo idok holong na do nalaw si papatarota. Atong holong nalaw si papatarota dang boy holasay di hata, dang boy holasay di pandohan, alay ikom marparbuedo, ikom marpangulodo, holongi asa betul-betul nang tajalo asa betul-betul nang tahanguluhan Kristus nang tubuhi. Ilo mang dotawina. Beri kamu dung seorang Kristusi. Ani beri kamu Rasuru-suruani mandapoton akapar mahani mitor marsi beta-betaan do nasida mitor sade do rohana sida mitor di bolokon nasida do keegoan nasida mitor di bolokon nasida do roha diri setonga-tonga ningul nasida amang do tamina alani do di tonga-tonga ni parpungata hudok kami nakian marnatal hika neng iko patudu holota holong ni Kristusi di tonga-tonga ni ngulu niya kahita saluna tapatuduhom mai marhite nasaroha ngulutol di tonga-tonga niya ka parasaurata. Buang sikap egois. Alay saroha ma di tonga-tonga ni parasauran. Lumoy ma molonunga tapakilalahon, molonunga tatanda holong ni debatay di tonga-tonga ni ngulu ni hita salu namang dotang mina. Alani domang dotang minang hata sarohay dada holan sebatas di tonga-tonga ni keluarga teh neng hangulu honota. Alay naing ikodohodo di tonga-tonga ni pungwata, di tonga-tonga ni huria, di tonga-tonga ni kapar sorata di siganupari, ikon naing patudu honota do imangulu nasarohay amang dotamina. Apalagi madiwa isado nate. Husuk kumajohong paru isada. Ahado namang ngoncar rohamuna. Ahado dasor muna. Ben namar natal hamu. Sialani ahado. Hamu kamanami ahado namang ngoncar. Ahado mamber roh. Ahado mamber tubuh rohamuna. Gabe marnatal hamu. Nah pasti tidak ada amang dotang minang. Satu hati. Nginon amang dotang minang. Alay alana sadado rohani parhalaluni huria munon. Ba. Ido ben nabu itu paon. Tanya kok kamu mana sida? Tanya mas tanya amamu hipas samu. Nangi
Ikonido tong ati amang tayo nang ati. Ikonido. Tidak bisa kita lakukan, tidak bisa kita buat. Jikalau kita tidak satu, jikalau kita tidak saroha di tonga-tonga ni akka parsorate amang tamina. Napa dua homo si amang tamina. Didok di tonga-tonga ni turpu jamitong. Marhite akka namar holong ni roha di dongam mahamu nin namang tamina. Di bahasa Indonesia dikatakan di situ amang tamina. Molo di bahasa Indonesia dokong mengasihi saudara-saudara, seperasaan mengasihi saudara-saudara. Ido mololak kasapunguan. Molak kasapunguan iko budo pakilala hononna. Ahana hacik na idonganna. Manang na iko mitor budo di rasahon ibana. Mololong na hurang idongan na mitor budo rasahon ibana. Ido akan sapunguan sa pakilala namang dotawina. Alan ini tonga-tonga ni pungua pe molo tapa hehehi molo tapa ngulu yamang dotawinang na pasti denggam ma pungua ni. Jala iro dasor ni ngulu ni akahita salut namang dotawina. Memang molo sapa kilalando ita atau seperasaan kita di tengah-tengah hidup kita. Alai asa mangului, asa tupui, asa jupang yamang dotawinang. Naing do ikom mangulu holong na siya Kristusi. Di tonga-tonga, ningulu niya kahita sa luna. Molo mangulu yamang dotaminang. Molo tapatubu yamang dotaminang. Di tonga-tonga ni parpungata. Na pasti, bere kamu mamang dotaminang. Iya, di mulai. Napatuluho mo se, di paingo do hita mang dotaminang. Di tonga-tonga ni turpukon, akan asere mahamunin na. Halak na mananda holong ni Kristusi. Serek do rohali. Dangadong jupang kijang ni rohali si. Dangadong jupang rohana patuduhon ngulu na tibuli si. Alai di patutoro do dirina, di paserek do di nguluna. Alai pakilalahon ibana. Ahana adong di tonga-tonga di nguluna. Lumobi ma. Ahana adong di ngulune. Sudi alani asing rohani di matadu. Atong ikubolok-kulot do roha. Ima. Kesombongan akka kijang ni roha. Setonga-tonga di nguluto. Alai ikon akka halak na serek mahita amanang na akka halak na marseret ni roha mahita asa marhiti amang dotamina jupang ma tulus ma ima songon nasinurus manang na songon parsuruon ni Tuhanon di tonga-tonga ni nguluta atong alani amang dotaminang ima na law siya ngulurota sa pakilala mahita akka na serek baroha mahita jala saroha mahita molo tahanguluho ni amang dotawinang di si mahita nong tutu nong patuluhon ima Kristus nong mangulu di tonga-tonga ni rohanya kahita sa luna. Amin martagiang mahita. Mulia tili Tuhan di hatam nong marsaringar di tonga-tonga ni parpunguan nami parpunguan pesta Natal di Bornginon. Nani hasuton ni sadawek setonga-tonga ni huriam nadong di huriam HKBP Raja Walion. Ima wek sada ali Tuhan. Hatam nang mengajari hami mamudai hami. Asa gabi akahalak nasaroha mahami sapak kilalahon, sapak kilalang. Jala akahalak naserep jala malasi roha mahami. Di tonga-tonga niya kaparsaran nami. Di tonga-tonga ni parngulun nami di sigadupari. Alani ajari hami, dongani hami, parguguy hami. Ang giaboy ali Tuhan tarudahok kami hopar may tulong mo ni roha. Tuhan nami jala di batan nami. Di saluh na ruas ni huriam nadong di weksa dong. Ama nami ina nami. Do sudi akayana kon nasida. Homa totong na mga ramoti na madongani ngulo ni salut akka ruas di huriam on. Pada wakaparsahito setong-atong ay ngulo nasida. Leho nakalas ni roya ali Tuhan di ngulo ni ama nami do ina nami salut na. Suang songoni mali Tuhan. Di dia pi ama nami do ina nami o salut na mangulak kaulon na sila si ganupari. Pasu-pasu salut na. Ganup ulaon na niulan na sila. Asa marhiti na pinasupasu mali Tuhan. Martamba malas ni rohana sida. Martamba manang tong pamujan na sida. Todo pamuna pa di.
Suang songoni mali Tuhan, ya kaya nakon niya manami do inanamion, akan naminek paipuripur asalap tumagudang na. Natungon di bagasan kaparsikola lali Tuhan, hawali Tuhan naman dongani, namang aliok bisuk, namang aliok kapistaran. Jala mampai nasida gabiak kajol madading kajol manahasi tuak kaari namang ihut ali Tuhan. Tarlumo bili Tuhan dia minggu-minggu na parpudion, menghadapi ujian semester ma kaya nakon ni huriamon, setonga-tonganya kaparsikola nasida, ajari nasida, parbisuhi nasida. Asaboy dengan diadus nasida, aka suku-suku ni panguji tu nasida li Tuhan. Suang songoni mali Tuhan, dia kaya nakon nya karuas ni huriamon, akanong matoras umurna, molo sedapok nasida pi akasirok itu dina. Patuduh oleh Tuhan nagabe donga sari pinasida. Suang songoni dia kanong marhasohotan oleh Tuhan. Aka ruas ni huriamon nadong di weksadon. Aka yanakon nya karuas di huriamon. Pasu-pasu papar rumah tangga naside. Palumeho mali Tuhan. Pasahak mali Tuhan. Hagabioni. Di tonga-tonga ni ngulu ni para sari pinaside. Suang songoni mali Tuhan. Takas di wotoho. Di panitia pesta Natal. Nadong di weksada di Pornginon. Nang luja patupahon akano dinadingkan. Di ulang pesta Natal di Pornginon. Dongai na sila Tuhan. Leho na kalas ni roha di tonga-tonga yang ulang sila. Leho na hahipaso na Tuhan. Tabay pasu-pasu aka salukna na hinirim ni roha na sila Tuhan. Patulus sa Tuhan. Asa marhiti lam hica, lam ringgas na sila yung sila Tuhan. Tuak kari na mangihut na law si patupaon. Ito nga ni wek ng soni. Ito nga ni huriamon. Suang songoni mali Tuhan. Takas di botoho. Torop ali Tuhan, akadongan nami sa punguan, dongan nami sa wek, nadong di wek sa daun. Dang buirak marpungu hami di Pornginon. Ramoti dongay na sila Tuhan, manang di dia pinasila no ang totong, jaga ngulo na sila Tuhan. Mula dong ang karuas ni huriam nadong di wek sa daun, nebaga sa parasahito na Tuhan. Pamalum na sila sa tonga-tonga ni parasahito na sila. Pasu-pasok ko na pinangan na, asa marhiti, talus ma, nasasahi na mga liti pamatang na sila. Posrohan nami, ditangiang namyon natangihon mo jala ulam mi. Marhite Kristus Yesus, martangiak kami tuho. Amen. Marende hita sian buku ende nomor 56 ayat 1-2. Sonari tabegema liturgi sekolah minggu sian horong kecil. Pada hari kelima, Allah menciptakan bintang laut dan burung-burung. Amin.
Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Amin. Dimula na dito nama dito tanaon. Amin. Menciptakan binatang melata. Amin. Matius 3 ayat 16. Maka ular itulah yang paling terliti lainnya. Aku terang diciptakan Tuhan pada hari pertama. Amin. Lukas 2 ayat 4. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi dan damai sejahtera di bumi di antara manusia yang berkenan kepadanya. Yeskiel 36 ayat 26. Kamu akan kuberikan hati yang baru dan roh yang baru di dalam batinmu, dan aku akan menjauhkan dari tubuhmu hati yang berat. Aku akan jauhkan dari tubuhmu hati yang keras dan akan kuberikan hati yang taat. Ditakan dan yamin. Marende hita sian buku ende nomor 507 ayat sada. Nuaeng tabegema liturgis sekolah minggu horong besar. Betul. Siapa yang menciptakan burung merpati, burung erang, burung gagak, dan hewan-hewan yang bisa terbang lainnya ya? Barang siapa akan binasa, tetapi dosanya diampuni. Mazmur 145 yang keturunan dan keturunan akan memberkakan pekerja-pekerjamu dan akan memberikan berkat perkataanmu. Amin. Ainunggan jampi yang mu apa ibu edamu itu imada ba nasom kami baju-bajuan ai maksud muta puta tibiwan muna tadi makan cerita jas aku juga ada coba kan bayangkan kau petani tidak ada mau makan apa kan batu gak mungkin kan dapat buaya, tapi kalian tahu gak banyak petai mana yang dari petani juga yang menanam itu. Makanya kalau ngomong itu dipikirkan dong, kalau petani mau kerja maka kalian semua akan mati satu-satu. Jadi petani yang paling berjasa di kampung ini. Kejadian 3 ayat 4. Tetapi ular itu berkata kepada perempuan itu, sekali-kali kamu tidak akan mati. Amin. Matius 3 ayat 2. Bertobat ya, sebab
Surga telah dekat. Roma 6 ayat 23. Sebab upah dosa ialah maut, tetapi karunia Allah ialah hidup yang kekal dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Aku adalah Adam, aku manusia pertama yang diciptakan Tuhan. Ia yang datang menerangi hatiku. Yesaya 9 ayat 1. Bangsa yang berjalan dalam kegelapan telah melihat terang yang besar. Mereka yang tinggal di dalam negeri kekelaman, atasnya telah terang bersinar. Yesaya 9 ayat 5. Sebab terlahir seorang anak untuk kita, seorang putra telah diberikan pada kita. Lambang pemerintahan di atas bahunya dan namanya disebutkan orang, penasihat ajaib, Allah yang perkasa, yang Bapa yang kekal dan Raja damai. Pada mulanya gelap semuanya, senyap-senyap samudera. Yohanes 1 ayat 1. Pada mulanya adalah firman, firman itu bersama-sama dengan Allah dan firman itu adalah Allah. Yesaya 52 ayat 7. Betapa indahnya puncak dari bukit-bukit. Kedatangan seorang pembawa berita yang mengabarkan berita damai dan memberitakan kabar baik, yang menggambarkan berita selamat dan berkata kepada Sion, Allahmu itu adalah Raja. Kalian tahu bahwa sifatku ini juga banyak sekali yang banyak. Aku tidak senang melihat orang senang, tetapi aku senang sekali melihat orang kesusahan. Padahal aku tak pernah dirikan, itulah aku syirat. Aku adalah darat, Allah menciptakan kami pada hari yang ketiga. Aku diciptakan sebagai tempat tinggal makhluk hidup, seperti pohon dan tumbuh-tumbuhan. Yohanes 3 ayat 16. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga ia telah mengkaruniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Amin. Tung halungan bolondo pambahenan di debata, jalan naso hadodoando nang hapistarana. Di topa debatado tano dot sude isina, holan marhite-hite hatana sambing. Atong tabege map panopaan di debata di aka naung adongi. Di bagasan ono mari di tempa debata nasa adong, langi dohot tano, dohot lau, dohot naisina. Mansayuli jala sikop do saluhutna di tempat debata, marhite hatani gabe menjadi masaluhutna. Di ari parjolo, di topa debata mat natiur, dungi di guari debata manatiuri arian. Jala di bahan debata mak persirangan ni natiur sian na holom, guarni na holomi borngin. Di ari paduahon, di topa debata mah hajang-hajang di parsitongaan ya kaek, bahan persirangan ni aek tu aek, dungi di goari debata maha hajang-hajangi langit. Di ari pataluhon, di topa debata matano, asatari dan nama hiang. Jara parpungan ni aka aek di goari laut. Jadi di patubuan tanoi maduhudut dot suan-suana na marparbue tudos masamna. Di hari paupaton di topa debata ma panondang hajang-hajang di langit, bahan parsirangan ni harian asian borngin. Jalan agabe tanda pabuat titik ni padan dohot angka ari dohot angka tahun asa disondangi tanoon.
Di hari palimahon di topa debata ma akadeke doho nasa namar hosa. Akan naman jirir di bagasan aek. Rodi nasa pidong namar tonga-tonga langit namar siboan masanamna. Di hari ponomo di tempat debata majoma tumirut rupana tudos tu pangalohana bawa dohot boru-boru nasida di tompa asa dirajai sandot tanon. Dungi di ida debata masude na tinompana ni nungga denggan situtu. Nunga sondenggan situtu di ida debata tu sude akan na tinompanai. Mardian ma ibadan di ari papituhon i siana saulaona. Dungi di pasu-pasu debata ma ari paradianai jala di parbadiai songoni ma parjadi ni langit dohot tano dohot nasa isina paboa debata do pargogo nasa hatu dosan naung adong di mulan-mulanai. Amen. Marende hita sian buku ende nomor 48 ayat sada dohot 4. Ini mas bersiap-siap di Turki ini. Ginjang ni roha ido marha bangsa si bolisi lau mangela-ela jolmai asalam takang jala mangalau si hatani debata ragam do cara dibahen si bolisi pada buhon jolmai tu dosa gabe panghorhon uhum ni debata nama. Masai sonang jala denggan do inganan ni jolma na parjoloi dibahen debata di porlak Eden. Jala dang adong nahurang sikop dosude di parade debata di jolma na tinoppanai. Nuaeng tabege ma mulani dosa dohot pangonanai na tujolma na parjoloi. Didok di buku Bibel tai, ulok ido na pauto-otoi, dungi dibuat jala dipangan si Hawa, parbue ni Hawi, laos di leon tu. Ia parbue ni Hawi, ima parbue ni Hau na di parsitongan ni porlaki, na soboy jamaon manang panganon. Didok debata do unang pangan hamu, siani jala unang jamahamu asa unang mate hamu. Alai tung macai bisuk do si bolisi mangela-ela jolmai asa manundati debata. Isuhaton si polisi maro hadiri tu jolmai gabe pia matana marnida laos dipangan gabe mardosa majolmai. Alai anggo nuaeng dang adong be songon ulok parbue ni Hau songon dinantar surati. Alai panginonani dosa ido dihajol maon sahat tutikion namambahen uhuman ni debata. Ia gembaran ni parbue ni Hau na di porlak Edeni nuaeng ima hisap-hisap manang hinagiot ni pardagingon na setotong mangalao si Alani i dang nasotar bahen musema kuhum hita ala parlota. Alai denggan mata ului hatani debata jala aturan dohot peraturan ni huria. Amen. Sonari tabegi makor gabungan weksada
Mari bersukacitalah.
Sonari tabekima liturgi sian ama. Lam di patuduhon debatado tujol mai, holong dohot asi ni rohana, di parbagado haroro nisi palua lao paluahon. Dungi Roma ujui paretasian Kesar Agustus ikut suratanna nasajolma na digonggomanna. Pamilangon parjolo mai uju di gonggom nisi Kirenius tano Syria jadi borak masa sude asa disurati ganum tubona ni pinasana. Borak ma si Joseph nasian Galilea sian Nazaret nakok tulut Judea natuhutan si Daud namar goar Bethlehem alasian paparan jala marga ni si Daud ibana. Pasuraton dirina rabdot si Maria orwanai nang gabi-gabian. Hasit na itutu na tinaon ni si Josepi. Talungo bima si Maria nang gabi-gabian. Ala ikon oluan na sida ma paretani Kesari. Ay laos di sido sakap hatuaon ni debata. Di perjalanan natu Bethlehem di sido masa tubuh ni Yesus si paluai tubuh di bara ni pinahan Sa sitong na masay mauldo isia tu pikiran jaladang terzalo ni roha hape lao songonido di bahen debata dalan laho pasauton baga-bagana ai dada pikiraku pikiran munai jala dada dalam munad Ima tutu turohata moloro